Księga Smoków. Księga Smoków przeznaczona jest dla 2 do 5 graczy od 8 roku życia. W grze będziecie zagrywali kości, by zdobyć karty smoków, a następnie używać fantastycznych zdolności smoków, aby zapewnić sobie zwycięstwo. W pudełku znajdziecie planszę puzzlową, żetony immunitetu, kości w 5 kolorach, 6 kart celów, to te ze złotym okiem na rewersie, i karty smoków, te z szarym okiem. Oraz instrukcje. Na początku gry rozdajcie graczom po jednym żetonie immunitetu oraz po zestawie kości w tym samym kolorze co żeton. Ważne jest, by jeden z graczy posiadał czerwony żeton. Będzie on wyznaczał osobę zaczynającą. Ustawcie wasze kości na wartościach 3, 4 i 5. W tej grze bowiem nie będziecie rzucać kostkami, tylko używać wartości oczek na ściankach. Każdy z graczy losuje po jednej karcie celu, którą kładzie odkrytą przed sobą. Karta wskazuje, za którego smoka gracz zdobędzie na koniec dodatkowe punkty. Rozłóżcie planszę i potasujcie karty smoków. Podzielcie je na odkryte stosy i połóżcie na planszy w wyznaczonym miejscu. W zależności od liczby graczy, liczba stosów oraz kart będzie różna. Jeśli gracie we 2 lub 3 graczy, utwórzcie 3 stosy po 12 kart w każdym. Jeśli gracie w 4 osoby, utwórzcie 4 stosy po 9 kart w każdym. Jeśli jest was 5, utwórzcie 5 stosów. W pierwszym z nich będzie 8 kart, a w pozostałych po 7 kart. Każdy z graczy w swojej turze będzie mógł wykonać jedną z 2 akcji. Położyć dowolną ilość kości wyprawy na kartę smoka lub zabrać karty do siebie, jeśli jakieś kości już tam leżą. Grę rozpoczyna gracz z czerwonym żetonem immunitetu. Jeśli chce położyć kość na któregoś ze smoków, musi wyłożyć wartość równą bądź większą od kropek widocznych na planszy. Przykładowo, jeśli chce położyć kość na pole z czerwonym smokiem, musi położyć kość z co najmniej 4 oczkami. Jeśli brakuje mu oczek na jednej kości, może położyć 2 lub nawet 3 kości na jednego smoka. Zamiast na jednego smoka może położyć wszystkie lub część swoich kości na różne karty. Następnie swoją turę wykonuje kolejny gracz po lewej stronie. Jeśli chce położyć swoje kości na zajętą kartę, musi przebić gracza, którego kości już tam leżą. Przykładowo, gracz zielony chce położyć kości na niebieskiego smoka. Normalnie musiałby wyłożyć tylko 3 oczka, ale leżą tu już kości innego gracza. Musi więc przebić jego łączne 5 oczek i wyłożyć co najmniej wartość 6. W tym momencie kości czerwonego gracza są zbijane i wracają do niego. W momencie zbicia każda ze zbitych kości zwiększa swoją wartość o 1. W tym przypadku zbity gracz czerwony zwiększa swoją zbitą trójkę na 4 i 2 na 3. Gracz zielony kończy swoją turę. Jeśli na początku tury gracza jego kości leżą już na jakimś smoku, może on zabrać kartę tego smoka do siebie. W turze można zebrać tylko jedną taką kartę smoka. Przy zebraniu karty każda z kości, która na niej leżała, obniża swoją wartość o 1 i wraca do właściciela. Kość o wartości 1 nie może już bardziej obniżyć swojej wartości, pozostaje więc dalej jedynką. Analogicznie nie można zwiększyć wartości kości na więcej niż 6 oczek. Pamiętajcie, że gracz może wykonać tylko jedną z tych 2 akcji. Albo kładzie kości, albo zabiera kartę smoka. Nie może wykonać tych 2 rzeczy naraz. Podczas gry może zdarzyć się też sytuacja, kiedy gracz nie będzie mógł wykonać żadnej akcji. W takiej sytuacji gracz zwiększa każdą ze swoich kości o 1 oczko i kończy turę. Podczas rozgrywki będziecie mogli używać zdolności tych smoków, które już udało wam się zdobyć. O rodzaju zdolności będzie decydowało tło, na którym występuje dany smok. Na planszy znajdują się symbole, które ułatwią zapamiętanie umiejętności związanych z krainami. Wulkan. Smoki na tym tle nie mają specjalnych umiejętności. Burza. Smok na tle burzy pozwala usunąć z gry jedną leżącą na planszy kartę. Usuwana karta nie może być jednak zajęta przez kości żadnego gracza. Pustynia. Użycie smoka na tle pustyni pozwala podwyższyć wynik na jednej kości gracza o 1 oczko. Dżungla. Użycie tej karty podwyższa wynik na wszystkich kościach gracza. Góry.
Smoki z gór pozwalają na obrócenie jednej kości na przeciwległą ściankę. Przykładowo, kostka z jednym oczkiem stanie się szóstką. Równiny. Umiejętność mieszkających tu smoków pozwala położyć żeton immunitetu na jedną z kart zajętych przez gracza zagrywającego. Przykładowo, gracz żółty może użyć karty równin i położyć swój żeton na zajętym przez siebie polu. Żeton immunitetu chroni jego kości przed zbiciem przez innych graczy oraz przed wszelkimi innymi efektami. Immunitet trwa tylko do początku następnej tury korzystającego z niego gracza. Następnie jest usuwany z karty. Zdolności możecie użyć w dowolnym momencie swojej tury, na początku, na końcu lub w trakcie, lecz tylko raz w ciągu całej gry. Jeśli macie więcej kart smoków, możecie użyć wszystkich zdolności, jakie posiadacie. Po użyciu zdolności smoka odwróćcie kartę na drugą stronę, aby nie użyć przypadkowo zdolności drugi raz. Nie martwcie się, użyte karty wciąż przynoszą punkty zwycięstwa na koniec gry. Zdolności kart nie wpływają na kostki już położone. Gra kończy się w momencie, gdy wyczerpie się dana ilość stosów na planszy. W przypadku gry na 2 lub 3 osoby kończymy grę, gdy wyczerpie się 1 stos, a przy rozgrywce od 4 do 5 graczy, gdy wyczerpią się 2 stosy. Gra jest dogrywana do osoby siedzącej na prawo od czerwonego gracza. Gracz czerwony nie rozpoczyna już swojej tury. Zaczynamy liczenie punktów. Każdy gracz sumuje punkty widoczne na zdobytych przez niego kartach. Dodatkowo dodaje 3 punkty za każdego smoka, który zgadza się z jego kartą celu. Przykładowo, gracz pierwszy zdobył takie karty. Zyskałby z tych kart łącznie 28 punktów. Ten gracz posiada jednak kartę celu z czarnym smokiem, więc za swoje 2 czarne smoki dodaje jeszcze 6 punktów. Ma więc łącznie 34 punkty. Zwycięża gracz, który zdobył najwięcej punktów. W przypadku remisu dodajecie do swojego wyniku sumę oczek, jaka została Wam na kościach pod koniec gry. Jeśli nadal jest remis, dzielicie się zwycięstwem. Wariant dwuosobowy. Przy grze na 2 osoby dodajcie do gry kość blokującą w kolorze innym niż Wasze. Na początku gry połóżcie kość blokującą na 3. stosie. Ma ona zawsze wartość 6. Kość blokującą można przelicytować. Nie usuwacie jej jednak z rozgrywki, a przestawiacie na kolejny stos. Kość blokująca zbita na 3. stosie ustawiana jest na stosie 1. Podczas przenoszenia kości blokującej możecie natrafić na kości innego gracza. Są one wtedy zbijane, niezależnie od wartości na nich widocznej. W takiej sytuacji wyjątkowo nie powiększacie wartości zbitych kości. Wyjątkiem jest sytuacja, w której kości gracza chronione są immunitetem. Wówczas kość blokująca przeskakuje taki stos i ląduje na kolejnym. Pozostałe zasady zostają bez zmian. Życzymy udanych rozgrywek!